yabanda se hayi hlalani phansi sana, hlalani phansi because i-world war iyeza. Hlalani phansi because i-world war iyeza. Mna andiyazi sizaba i-generation enjani loba zonke into ezifana zenzeka apha kuthi, because kaloku ne-COVID guys yayidlalela apha entlokweni zethu. Sizaba i-generation enjani thina? Yobethu hlalani phansi nenze zanto zenziwayo makudanyaze eklasini bethuna, zii-comments, zii-likes, zii-follow, bonakalisa uba nikhona apha eklasini bethuna, bonakalisani uba nikhona apha eklasini. Mamelani ke into eyenzekayo. Ndinibalisele mos izolo uba ulo mntana laa tata unonwele ezi-orange uye wahamba wayothatha uNicholas eVenezuela. uNicholas ngupresident waseVenezuela. If awuyazi le nto ndithetha ngayo iya kwi-previous video yam. Wayomthatha phaa ngalaa ndlela amthathe ngayo wamse eNew York. So upresident waseVenezuela uvalelwe ngoku sithethayo eNew York. You understand? So ke ngoku into eyenzeka ke ngoku waza ke ngoku laa tata unonwele ezi-orange wazobreak abana kwi-press conference, wazobreak abana yena wenze into engazange yenziwa kwathini ebreak. Hayi fine, uthe kokubreaka kwakhe kwaqhushumba uCupcake ePretoria. Wathi kanjani qhushumba uCupcake, thoko qhushumba uCupcake kanti ilizwe lonke lizawuqhushumba ke bantasi. Kanti ilizwe lonke lizawuqhushumba, kuqala kwaqhushumba iVenezuela yona itself bantasi. Athe bovala nto ithethwa nguCupcake bathi yho, ipresident yase-South Africa ingathi ipresident yase-South Africa ingathi ayikhamisanga. Yaba hayi kwathiwa hayi ezi zaseVenezuela zabiza i-meeting, kwathiwa guys masikhe sidibaneni mani, sikhe sidibaneni. Badibana ke ku-White House yapha, okanye sithi intoni yapha, masithi i-Red House. Badibana ke kwi-Red House yapha eVenezuela ke bona ke as abantu be-administration yapha. Kwadityanwa kwathiwa fondini kutsho ke ngoku kulo sisi caba u-deputy president. Kwathiwa yeyi wena, in the absence of i-president yalapho kule country, i-president nguwe. So ke sisithatha isikhundla ube yi-president. Yava wafunga wathi uzawuba yi-president la sisi. Wafunga wathi hayi ndizawuba yi-president. Kwathini yeyi yavakala umdumo ePretoria. Kwathiwa tshintixo, wathinta abafazi, wathinta imbokotho. Kuthiwa laa nto ithiwe ingeniswe kubupresident namhlanje. Yabisithi ndicela ninibhukhele iflight for namhlanje. Kwathi uyaphi? Wathi apho ndiyakhona kuseRussia. Yho, kwathiwa hayibo njani? Wathi apho ndiyakhona kuseRussia because oyena mntu uzakwazi uniprotecta kule nto useRussia. Yaba kuthiwa wafowunela noCupcake wathi kuCupcake ndize kwelo kuqala. Wathi Cupcake mntase uzawube uyadlalisa because awalapha amajoni namapolisa nemikhaba iyapha eRussia. Yaba kuthiwa hayi la sisinyani wayeRussia. Oh, waqala wabiza i-press conference bantasa, waqala wabiza i-press conference wathi ilentoza iVenezuela is not without a president. Yes, i-president bayithathile but iVenezuela is not without a president because yena la sisi ngoku nguye i-president and uDonald Trump angacinga ufana uba uzawudlalela phezu kwentloko yakhe. Kuthiwa sathwa kanti uyalenda eRussia. So kuthiwa wathi wolendisha tyurukudu eRussia wabuPutin emlindile ke sana. Wathi hayi kudala ndikulindile sendifowunelwe nguCupcake watsho ba uyeza. Ngava watsho ba uyeza. But ke ngoku yonke le nto kuzafuneka bethuna nisize ngestrategy because funeka siyi-understand into yobana apha sidilishana negeza and leli yalibotshelelwayo laa tata unonwele ezi-orange. So into emasiyenzeni masingangxameli ngoku-acta. Into emasiyenzeni thina masisend warning to laa tata unonwele ezi-orange sithi yemfethu phuma kwezokona because iza kuxaka le nto iqalayo. Ngava hayi nyani kwazivunyelwana kwathiwa hayi mayisende imessage kwathini. Phofu uCupcake yena ume ngento yobana makudityanwe and ke ngoku after kudityenwe ke ngoku kulo meeting leyo kuzafuneka lo unonwele ezi-orange kubekho ii-consequences aye azifumane ngayo yonke le nto ayenzileyo because sisigezo. You understand? So kwathiwa wathi ke ngoku uPutin into yobana masiqale simwonisheni guys, simxeleleni uba makaphume kwezokona. Yasendwa nyani warning, waxelelwa kwathiwa yemfethu le nto ucimba uyayiqala awuzuyifeza. Le nto ucimba uyayiqala awuzuyifeza nothi ndisaphila. Kutsho uPutin ke ngoku wathi nothi ndisaphila ndiseyi-president yale country. Kuthiwa kanti yatsho nasePretoria ke ngoku caba noCupcake uyatsho qha ke ngoku caba utsho ngesivenda ba yabo andiyazi ke ndiyayazi itsho nje kanjani ngesivenda but yabo awuzuyifeza le nto iqalayo. You understand? Yafika imessage ke ngoku kuTrump
wabe exelelwa elageza lithi mabeze naloo nto bezanayo elageza lithi mabenze loo nto bacimba bangayenza. Ndinixelele mna iChina phofu yona ithi mna ndilinde egazini ithi action kum. iChina niyabazi kuthiwa bazitelile already bombs zabo phaya eChina, kuthiwa akugrenade akubomba zonke zisteliwe, kulindwe nje bakutsalwe laa nto iphoswe. Xelela ke maki i-drone kuthiwa sezisithi emoyeni zilindwe nje kuthiwe start ziye bulala abantu. Ndimxelele ke mna ke sikuloo way ke bantase, so deep injalo, but on a serious note, like it is very deep. So yonke lento ndithetha yenzekile, yonke lento ndithetha yenzekile bantase. Usisi lo deputy well, she is the president now, wase Venezuela, use Russia. So kupleni into enjalo ke thina masimincele into yobana uTrump kweso strategy sakhe angafuni uqala ngapha kuthi makaqale Venezuela angafuni uqala ngapha. Bantase ingathi ndizawufuna isiza ezilalini ndibe noronta wam phaa ndihlale phaa because